Pujilah nama Tuhan Yesus. Buat helaku si Jem dengan boruku Mareta, ini adalah sarung. Sarung ini artinya, kalau ada ulaon di Pangaribuan atau Pura Jalagu Boti, ya, marhobas lah atau bawa bereku lah ini di ulaon ni Pura Jalagu Boti. Ya, untuk marga Purba juga, ini juga selalu dipakai untuk dalam ulaon hasuhuton juga perlu di paradaton ya, bere, hela. Begitu juga boruku, kalau ada pun ulaon di Pura Jalagu Boti, siap untuk menjadi pelayan, untuk meladeni. Buat juga boruku, nanti juga helaku, ikutlah kumpulan juga di sana. Baik ikutkan kumpulan Purba, kumpulan Pura Jalagu Boti. Ini gunanya juga, pakailah ini untuk di paradatan, tetapi bukan untuk di kedai tuak. Tapi percayalah, kalau bereku ini sebagai pelayan Tuhan dan juga boruku turut serta melayani, menjadi pelayan yang betul-betul mendukung bereku atau si Jem helaku. Mauliate ma di Tuhan. Jadi untuk nambahi kata mertuamu tadi, on diboan tu angka ulaon ma, ulaon ni hamu angka na mardongan tubu, marga Purba, suang songon i angka hulahula dohot angka tulang. Ate, bedahononmu do melayani dohot di angka adat. Ate, pos ma rohangku disi. Ndang boi tu dia boanonmu, holan tu ulaon do boanonmu. Mauliate. Musik. Hian do ma taralahon, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i. Alai ma taralahon, na ingkon boanonmu tu paradaton i. Emma tutu. Horas, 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 horas. Hela burju. Horas, horas, horas. Pos rohanta di helanta, ndang.